呪いとは簡単に言えば縛ることよ。諸行無常、諸行無常。 An enemy has been slain. この傘は何でもできるわ。ねえねえ、寂しくない？傘は陽、人は陰。ねえねえ、寂しくない？ Launch attack. 私の式神になりたい An の？ enemy has been slain. An enemy has been slain. 傘は陽、人は陰。諸行無常。An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Have been slain. 終わらないわ。この世には2種類の人間がいる。呪いとは簡単に言えば縛ることよ。この傘は何でもできるわ。私の式神になりたいの？この傘は何でもできるわ。 Your team destroyed a turret. 諸行無 You have slain an enemy. 私の式神になりたいの？ Mega kill. An ally has slain the turtle. この世には2種類の人間がいる。 Your team destroyed a turret. 私を舐めると痛い目見るよ。 An enemy has been slain. 私の式神になりたいの？ Unstoppable! Double kill. 私を舐めると Triple 痛い kill. 目見るよ。 Request backup. この世には2種類の人間がいる。 Legendary. 私の式神になりたいの？この世には2種類の人間がいる。呪いとは簡単に言えば縛ることよ。 Request backup. この傘は何でもできるわ。 Legendary. Triple kill. この世には Lord 2種類の人 resurrecting 間がい soon. る。 Shut down. 私を舐めると痛い目見るよ。 You have been slain. An ally has been slain. ねえねえ、寂しくない？呪いとは、簡単に言えば縛ることよ。私の式神になりたいの？私を舐めると痛い目見るよ。この世には2種類の人間がいる。 Your team destroyed a turret. Killing spree. An enemy has been slain. 傘はよ、人はいい。 Unstoppable. Initiate retreat. この傘は何でもできるわ。私を舐めると痛い目見るよ。傘はよ、人はいい。呪いとは、簡単に言えば縛ることよ。私の式神になりたいの？ An enemy has been slain. 傘はよ、 You have slain 人 an はいい。 enemy. Our turret has been destroyed. この傘は何でもできるわ。 Killing spree. 傘はよ、人はいい。 Request backup. この傘は何でもできるわ。 You destroyed a turret. ねえねえ、寂しくない？この世には2種類の人間がいる。私を舐めると痛い目見るよ。は陽、人は陰。この傘は何でもできるわ。傘は陽、人は陰。諸行無常。 Mega kill! Double kill! An enemy has been slain! Shut down! An enemy has been slain! この世には2種類の人間がいる。